Hnub no rov qab mus thaij nees dua na yom. Tej zaum peb daim nees yuav muab xaus rau hnub no los yog rau tag kis lawm na. Peb ces twb yuav sib ncaim mus vaj mus tsev tiag tiag li lawm na. Tuaj tau ntev tiag tiag li, xav mus tsev tshaj plaws li lawm. Hnub no tseem mus thaij tsham uas sib caum na yom. Cia peb mus thaij seb ho thaij laib zoo li cas. Ho yog tias yuav xaus los ntshe hnub no muab xaus na yom. Txawm hnub no tsis xaus los ib ob hnub tom ntej no xwb yeej muab xaus lawm na. Ntawm no yog neeg ej Kaj Siab na. Kaj Siab, nej daim nees puas tau yuav xaus a? Hnub no tsis xaus tag kis xaus xwb na. Nej yuav tsis pom peb cov ntsej muag ntxiv li lauj. Tus no ej tuaj tshiab na. Tus no mas tseem yuav tuaj nyob ntev na, rau qhov peb no xaus ces peb yuav mus tsev tas. Peb tab tom mus thaij nees dua na, caij tsheb tom no mus thaij tsham peb sib caum tim roob yom. Tsis paub hnub no peb mus thaij seb puas yuav zoo saib los yog tsis zoo saib na. Hnub no ces yuav muab xaus tiag li lauj. Txawm nej xav saib los ntshe nej yuav tsis tau laib saib lawm na. Daim nas yuav hlub los mob yuav tso los nco ces yuav xaus tiag tiag li qhov nej pom no. Npaj siab tos saib cov neeg ej thaum lawv mus tsev seb lawv yuav qoj li cas na. Kuv mam li coj nej mus saib tsham peb sib caum ua ke tias zoo seb peb yuav mus thaij zoo li cas na yom. Neeg ej Kaj Siab zoo nkauj kawg li na. Xav faws tos xwb na, xeeb paj xawj tus no. Thaij nas los, peb muaj rau xya yim leej caij tib lub tsheb los keem me me aiv xwb yom. Ntsaws nkaus xwb na, nws ej peb ces sib caij sib tshooj daws no xwb na. Ntsoov tas siab, zaum tej qhov chaw ti ti nqaim nqaim tas ces na. Thaij nas tus neeg ej no tsis muaj chaw zaum ces nws zaum kiag puag tom no xwb na. Nkees kawg nkaus li na, nws zaum tau qhov chaw meem txov kawg nkaus li thiab. Sib ti tiag tiag. Sib ti mus nej pom no na, yus ces tsis muaj chaw nyob tag nrho li. Sib ti tas siab li. Peb caij lub tsheb no los na, ces los rau txoj kev no nws kuj nkos thiab phem kawg nkaus ces peb thiaj tau nqis tas na. Ces tso lub tsheb no pais ib leeg xwb rau qhov tias peb coob dhau lawm. Peb caij lub tsheb no ces txoj kev no phem phem thiab nws qis qis ces tsoo tsoo na yom. Peb thiaj tau nqis tas na. Peb tseem mus thaij nas os mog, peb tseem mus thaij nas os mog. Pab no tias pab no tseem pais noj khoom na yom. Peb rov qab mus seb lawv yuav dab tsi noj na. Coob tas zog na yom. Coob tas siab na. Tus no tus yuav leb lawv noj na. Nkag lub hab no na. Saib seb lawv yuav leb li cas, yuav leb cov qhob noom dab tsi na.